Dice la palabra en el nombre del Señor Jesucristo que volviendo de la ciudad tuvo hambre y viendo una higuera cerca del camino vino a ella y no halló nada en ella. It says, returning from the city, he was hungry and he found a fig tree and he went to seek fruit and he found none in it. No habían sino hojas y le dijo a la higuera, nunca jamás nazca de ti fruto, y luego se secó la higuera. And he went to it and he saw no fruit, so he cursed it and he says, never let their fruit bear from you. Viendo esto los discípulos decían maravillados, ¿cómo es que se secó enseguida la higuera? When the disciples saw this, they marveled. They said, how is it that the fig tree dried up? Respondiendo Jesús les dijo, de cierto os digo que si tuvierais fe y no dudareis, no solo harías esto de la higuera, sino que si a este monte le dices, quítate y echa en el mar, será hecho. And he said to them, verily, verily, I say unto you that if you have faith, you will do much greater than what happened to this fig tree. But you shall say to this mountain, go into the sea, and it shall listen to you. Y todo lo que pidiereis en oración, And everything that you ask for in prayer, creyendo lo recibiréis. believing, you shall receive it. Hay que creer. You have to believe. Oremos. Señor Jesús, te doy gracias, Let's oh pray. Dios, una vez más por esta oportunidad que me concedes de poder estar aquí para predicar tu palabra. Te ruego que tu palabra, que es espíritu y que es vida, que esa palabra llegue a nuestros corazones. En el nombre de Jesús te lo pedimos. Amén y amén. Gloria al Señor. Pueden sentarse. You may be seated. Quiero predicar con el tema una fe que produce milagros. I want to preach on the subject of faith that produces miracles. En este texto que hemos leído, In the scripture that we've read, Jesucristo dijo, si tuvierais fe Jesus said that if you had faith y no and dudas, doubted not, uno de nuestros grandes problemas es la duda. one of the biggest problems that we have is doubt. La duda genera desconfianza Doubt generates discomfort, y la desconfianza no permite que te afirmes en Dios. and untrustworthiness doesn't allow you to trust in God. En Marcos capítulo 4 y verso In the 40, book of Mark chapter 4 and verse 40, Jesucristo le dijo a los discípulos, Jesus said to his disciples, ¿por qué estáis así amedrentados? why are you so dismayed? ¿Cómo no tenéis fe? How is it that you don't have faith? O sea, necesitamos la fe. So we need faith. Todo lo que hacemos en esta casa, Everything that we do in this house, lo hacemos por la we fe. do it by faith. Pero lo más But importante the most important thing es entender is to understand que Jesucristo comprende y conoce nuestra that condición. Jesus knows and understands our condition. Por eso en esta mañana This predicábamos is why this morning we were preaching on que Jesucristo llegó manso y humilde, that Jesus came humble and meek, montado sobre un asno. riding upon a donkey. No llegó en un caballo, He didn't show up on a horse porque los caballos estaban reservados para la realeza y los oficiales del ejército. because the horses were reserved for the royalty and for the armies. Pero el Señor Jesucristo llegó en un asno, But the Lord Jesus Christ came riding on a donkey. identificándose con nuestra necesidad, He identified himself with our needs, con nuestro dolor, with our pain, con nuestras situaciones with diarias. our daily situations. Jesucristo nació y creció como cualquier niño judío. Jesus was born and he grew up just like any other Jewish boy. Era similar a cualquier ser humano. He was just like any other human being. Tuvo hambre, He was hungry. tuvo sueño, He got sleepy. se fatigó, He got weary. se durmió sobre el cabezote de una embarcación. He even fell asleep at the bottom of a boat. Él comprende nuestra humanidad He understands our y humanity. comprende nuestras And he necesidades. understands our needs. Como todo niño, Just like any other child. él fue instruido. He was instructed. Tuvo que aprender las primeras palabras. He had to learn his first words. Aprendió a decir papá, He learned how to say dad, a decir how mamá. to say mom. Como joven As a young person y como adulto fue tentado. and as an adult, he was also tempted.
enfrentó diversas dificultades. He had to confront diverse difficulties. Por eso Él comprende nuestras situaciones. This is why he understands our situation. La Biblia dice, si alguno hubiere cometido pecado, The Bible says that if anyone hath committed a sin, abogado tenemos para con el Padre. we have an attorney with the Father. A Jesucristo. Jesus Christ. Jesucristo es el camino, Jesus is the way. es la verdad, He is the truth. Él es la vida. And he is the life. Marcos capítulo 4 y verso 38. Mark chapter 4 and verse 38. La Biblia dice que los discípulos The Bible says that the disciples, le reclamaron al Señor. they went and they had something to say to Jesus. No tienes cuidado que perecemos. Don't you care that we're perishing? Pero el Señor les dijo, ¿cómo? But Jesus says, how? ¿No tenéis fe? Don't you have any O faith? sea, hay que tener confianza en el You Señor. have to have trust in Si the Lord. venimos a esta If we casa, come into this house, tenemos que confiar en el we Señor. have to trust in the Lord. Si venimos a esta If casa, we come into this house, tenemos que creer we have to que un believe milagro puede that pasar, a miracle can que happen, Dios puede hacer that God can do it, lo que yo no puedo what hacer. I can't do. Él es el He is Todopoderoso. God Almighty. En toda la deidad del Señor, And Jesus' entire deity, Él conoce nuestro ser. he knows our being. Es más, la palabra del Señor dice que todo fue creado por medio de Él y para The Él. Bible says that everything was created by him and through him. Eso quiere decir que como nuestro creador, Just so that means that him being our creator, Él conoce nuestra estructura material. he knows the structure, our material, what we're made of. Por eso cantamos un coro aquí en la congregación. This is why we sing a song here in church. Como Zaqueo, It says that just like Zacchaeus, haz un milagro en mí. do a miracle in me. Toca toda mi estructura. Touch my entire structure. Está hablando de la parte He's interior, talking about that is within. de lo que no se The ve. things that cannot be seen. Está hablando de los He's cimientos, talking about the de foundation nuestro espíritu, of our spirit, de nuestra of alma. our soul. Cosas que nadie puede ver. Things that no one can see. Solamente Only Dios God can see them. puede mirar adentro. Only He can look inside. Y solamente Él conoce el dolor de nuestro And corazón. He's the only one who knows the pain that's in our heart. Él lo conoce He knows it porque Él es nuestro creador. because He is our creator. Él conoce nuestro estado emocional, He knows our emotional state. nuestro estado He espiritual. knows our spiritual state. Y por eso And this is why Él sabe cómo ayudarnos. He knows exactly how to help us. Él sabe cómo guiarte. He knows how to guide you. Él sabe cómo He bendecirnos. knows how to bless us. En el texto que hemos leído, In the scripture that we've read, la Biblia dice cuando volvieron de la the ciudad, Bible says that when they came back from the city, Jesús tuvo hambre Jesus was hungry y se encontraron un árbol de higuera and they found a fig tree. y Jesucristo buscó fruto. And Jesus went to go look for fruit. ¿Qué podemos aprender de eso en esta hora? What can we learn from this in this hour? La higuera es una oportunidad para enseñar y aprender. The fig tree is an opportunity to learn and to understand. And to Porque teach. para los judíos Because to the Jews, el árbol de higos era muy apreciado. the fig tree was something that they appreciated very much. Ustedes saben que el árbol de higos produce frutos 10 meses del año. Did you know that the fig tree bears fruit 10 times in a year? Pero Jesucristo But Jesus Christ, no encontró fruto. He didn't find any fruit. Un árbol que da fruto todo el año A prácticamente. tree that bears fruit just about all year. Pero cuando Jesús llegó, But when Jesus got there, no encontró fruto en He él. didn't find any fruit in it. En nuestro camino, In our walk, porque todos estamos aquí queriendo hacer la voluntad de Dios. because we are all here wanting to do God's will. La Biblia dice que ellos iban a Jerusalén, The Bible says that they were on their way to Jerusalem. pero en ese camino But during that path, se encontraron con algo they extraño, found something very strange. algo que no respondió a sus expectativas. Something that didn't fulfill their expectations. El árbol que debería tener The fruto, tree that should have had fruit, ese día no tenía fruto. that day he did not have fruit. Y quizás a nosotros nos va a pasar And igual. maybe that same thing's going to happen to us.
A veces nos encontramos con decepciones, Sometimes we find ourselves with deceptions, con with traiciones, treasoning, con engaños, with deceitfulness, con calumnias. with trickery. Son como higueras They're like fig trees que nos encontramos en el that camino. we find along the path. Pero esas But higueras, those fig trees, Dios las pone en nuestro camino, God puts them in our way porque esas higueras because those fig trees, nos permiten crecer y madurar. they allow us to grow and to mature. Nosotros somos gente We are a people que crece y that madura have to grow and mature en la adversidad. through adversity. Noten que Jesucristo aprovechó esta Note oportunidad that Jesus took advantage of the opportunity of para this moment enseñarle a los so discípulos, that he could teach the disciples, para que ellos aprendieran una lección de vida, they could learn a life lesson, como lo hace diariamente el Señor con just nosotros. like the Lord does daily with our lives. El Salmo 107, Psalms 107 en el verso 20, and verses 20, dice la palabra del Señor, Él envió su the palabra Bible says that he sent forth his word y los sanó and he healed them. y los libró de su ruina. He delivered them from the ruin. Es lo que hace Dios. This is what God does. Así como el Señor Jesucristo Just like the Lord Jesus Christ, le habló a la higuera, when he spoke to the fig la tree, palabra del Señor Jesucristo the word of the Lord Jesus Christ, secó la higuera. he dried up the fig tree. Ya no iba a estar más ahí. It's not going to be there anymore. Un día ese problema que te angustia, One day that problem that has you in anguish, la dificultad que te that persigue, difficulty that is following you el around, problema que no te deja ser the feliz, problem that doesn't allow you to un be día happy, esta palabra one day this word va a secar esa is higuera going to dry that fig para que tree usted y yo so that you and I sigamos adelante keep moving forward, creyendo believing y confiando en el Señor Dios and Todopoderoso. trusting in God Almighty. Jesucristo siempre Jesus always, revela el poder de la fe he reveals the power of faith y cómo la fe genera maravillas y milagros. and how faith can generate marvels and wonders. La Biblia dice que cuando los discípulos The Bible says that when the disciples vieron las maravillas saw the wonders del Señor of the Jesucristo Lord Jesus Christ y cómo la higuera se secó and enseguida, how the fig tree dried immediately, la Biblia dice se the maravillaron. Bible says that they were in wonder. Como dijimos esta mañana, Like we said this morning, la palabra maravilla viene del griego saumazo, the word wonder comes from the Greek saumaso, que significa which means admirados, that they were admired, asombrados, they were astonished, they sorprendidos. were surprised. Eso es lo que sucede por nuestra fe en This Dios. is what happens through our faith in God Cuando Él hace milagros when en He nosotros. works miracles inside of us. Hermanos, hemos visto maravillas del Brethren, Señor. we've seen God's wonders. Hemos visto su poder. We've seen His power. Hemos visto su gracia. We've seen His grace. Hemos visto su bondad. We've seen His ¿Y qué goodness. tenemos que hacer? What do we have to do now? Solamente levantar las We manos, just have to lift up our porque es hands tan grande lo que Dios ha because hecho it's so great what God has done que nos quedamos sin palabras. that we are without words. Yo no sé, pero cuando usted ande por aquí, por alrededor de la I don't iglesia, know, but when you walk around here by church, mire para el suelo, look on the floor porque hay gente encontrando dinero por because ahí. there's people finding money on the El floor. viernes en la noche Friday night, llegó una hermana para el culto, la primera sister- que llegó. a sister came to church, the first one that got here. Me dijo, pastor, mira que allá afuera en la calle me encontré este She billete. said, look, Pastor, I found this bill out there by the road. Y creo que eso fue el This miércoles. was on a Wednesday. El viernes viene otra jovencita y me dice, pastor, mire, encontré esto en el suelo, Friday- otros billetes. Friday, this young girl came also and she said, look, I found this on the floor, more bills. Y uno se queda And sorprendido. you're surprised. ¿Por qué? Why? Porque no hay nada más que uno pueda hacer. Because there's nothing else that you can do. Esta hermana del miércoles me decía, pastor, The sister on Wednesday, she would say to yo me, venía a Pastor, traer una ofrenda I came to bring an offering. y ya el Señor me devolvió lo que yo And the venía a Lord had already traerle. given me back what I came to bring. ¿Qué pasa cuando Dios nos responde hasta de esa What forma? happens when God responds even in those ways? Nos quedamos maravillados. We are just in marvel. Solamente podemos decir, We can only say, Dios es grande, God is great. Dios es bueno, God is good. Dios es fiel. God is faithful.
Por eso creo que el Señor Jesucristo dijo This is why I think that the Lord Jesus Christ said en Marcos in 9:23, Mark chapter 9 and verse 23, si puedes he creer, said, if you can believe, al que cree todo le es posible. to he who believes, all things are possible. Hermanos, la fe Brethren, our es faith el escenario is the scene donde Dios hace sus where milagros. God does his miracles. Si tuvieres fe como un grano de If you mostaza, had faith like a mustard seed, hermanos, la fe transforma nuestra manera de hablar. brother, faith transforms the way we speak, Porque la fe nos lleva because the faith takes us a superar los más grandes obstáculos. to overcome the greatest obstacles. Él le dice a sus discípulos, He tells his disciples, si le dices a este if monte, you were to tell this mountain, quítate, remove yourself, será hecho. and it shall be done. Pero se necesita fe. But you need faith Fe para creer que hay un Dios que Faith mueve to montañas. believe that there is a God that can move mountains. Lo cantamos This is aquí. what we sing here. Mi Dios mueve It says that my montañas. God can move mountains. Hay una montaña en tu vida Is hoy. there a mountain in your life today? Háblale a esa montaña Speak to that mountain en el nombre de in Jesús the name of y Jesus ordénale and order it que se mueva. to move. Hermanos, para Dios nada hay Brethren, there is imposible. nothing impossible for God. La fe Faith nos llevará a cosas can mayores. take us to greater things. Porque lo que los apóstoles vieron Because what the apostles saw, fue una higuera que se it secó. was a fig tree that dried up. Un solo árbol. Just one tree. Pero Jesús les dice, But Jesus said to them, no se conformen con el árbol. don't just be conformed with that tree. Si ustedes tienen fe, If you have faith, le van a decir a esa you're going montaña, to tell that mountain, muévete. move Y la yourself. montaña se va a And the mover. mountain is going to move. A veces nos hemos paralizado. Sometimes we are paralyzed. A veces caminamos creyendo que Dios es grande. Sometimes we walk around thinking that God is great. Pero es algo teórico But solamente. it's only just a theory. Nos falta la fe We need the faith para conquistar el to be able problema, to conquer the para problem. cruzar por el So medio de la we can dificultad, cross in the midst of the difficulty. para ver el milagro So hecho en that Dios. we could see our faith in God En esta hora in this hour. no estamos hablando de algo que Dios no pueda We're hacer. not talking about something God can't do. Dios es Dios de God is milagros. the God of miracles. Dios es Dios de God is milagros. the God of miracles. Y oramos por un milagro. And we are praying for a miracle. Amén. Dios hace God maravillas. does great works. Dios hace cosas God extraordinarias. does extraordinary things. Pero hay que creer. But you need to believe. Hay que creer en sus You need promesas. to believe in His promises. Hermanos, la fe es un vehículo Brother, faith is a vehicle que nos puede llevar that can take us a declarar las grandes to cosas declare the great things que podemos hacer en la voluntad de Dios. that we're able to do in God's will. Si le dices a este If monte, you were to tell this mountain, quítate, remove yourself, será hecha. and it shall be done. Porque la fe Because faith nos lleva a hablar de manera diferente. needs us to speak in a different way. Hermanos, nosotros somos gente de fe, Brother, we are a people of faith, gente de milagros, people of miracles, gente de cosas people extraordinarias, of great, extraordinary things. pero no por But it's nosotros, not because of us, sino por el poder y la majestad de but because of Dios. the power and the majesty of God. La fe Faith determina nuestra comunión con Dios. determines our fellowship with God. Hermanos, nuestra manera de orar The way that we pray es alimentada por el nivel de nuestra fe. is fed by the level of our faith. Si usted ora If you pray sin fe, without faith, usted simplemente repite unas you're palabras. just repeating a bunch of words. Pero el que ora con But fe he who prays with sabe faith, que va a pasar. knowing that it's going to Porque happen, la Biblia dice, es pues la fe, because the Bible says that faith la certeza de is lo que the se espera, substance of things hoped for la convicción de lo que and no the se ve. evidence of things not seen. Necesitamos aprender a orar We need to learn how to pray, creyendo believing que vamos a recibir respuesta that de we're going to Dios. receive an answer from God. Oh, aleluya, Oh, respuesta de hallelujah. Dios. An answer from God. Respuesta de An Dios. answer from God. Esta mañana This morning,
La primer persona The first person que llegó al primer culto that came to the first fue el service hermano Rubicel was Hernández, Brother Rubicel Hernández. pero no venía solo, But he didn't come alone. traía un coche He de had niño. a carrier, a baby Y él carrier. trató de abrir la puerta He tried to open the door para entrar el coche. to put the carriage Y in. cuando yo lo vi, And when I saw him, vi a un hombre empujando un cochecito con un niño en I él. saw a man pushing a baby carriage with a baby inside. Pero recordé But I remembered que ese mismo hombre that same con man su esposo, and his wife, su esposa, perdón, and his wife, estuvieron varias veces many times frente a diferentes doctores they confronted many different doctors. They consulted many different doctors, que les dijeron, which told them, ustedes nunca podrán tener hijos. you will never be able to have children. Se lo dijeron a la hermana They Graciela. told Sister Graciela this. Es inútil. It's unuseful. It's Tú nunca vas a unuseful. ser mamá. You're never going to be a mom. Pero eso lo dice el médico. But this is what the doctor says. Eso lo dice la ciencia. This is what science says. Estamos diciendo And we are saying que la fe that faith cambia nuestra manera de hablar, changes the way that we speak, cambia nuestra manera de orar, changes the way that we pray, cambia nuestra manera de pedir. changes the way that we ask for things. Y yo muchas veces And many times vi al hermano Rubicel I saw Brother y a la Rubicel hermana Graciela and en el Sister altar Graciela at the altar pidiendo un milagro. asking for a miracle. Y ustedes recuerdan And you guys cuando remember la hermana Graciela pasó aquí when adelante. Sister Graciela came up here Y to the nos front dijo, and she told us, Hermanos, estamos esperando un bebé. she said, brethren, I'm expecting a baby. Muchos nos alegramos, Many of us got happy, pero otros tenían but dudas, others had doubt. como diciendo, sí será They were verdad. like, man, you think that's true? Y si no alcanzan a hacer, And what if he is not able to be y born? si algo And sucede, then what if something happens? hermanos, la fe cambia Brethren, nuestra manera de orar. Faith changes the way that we La pray. fe cambia nuestra manera Faith de hablar. changes the way that we speak. Y ahora, hoy lo vi entrar con su bebé en un And coche, today I saw him coming in with his baby in a carriage porque es la fe, because it is faith. la certeza de lo que se It's the espera, substance of things hoped la for convicción de lo que no se and the ve. evidence of things not seen. Acerquémonos a Let's Dios draw closer to God, confiando trusting en que Él escuchará and nuestra that He oración. will hear our prayer. Evitemos oraciones llenas de lástima. Let's avoid prayers that bring pity. Evitemos oraciones cargadas de Let's quejabanza. avoid prayers that are always complaining. No, dejemos eso a un lado, Let's put those prayers to the side. porque ese tipo de oración, Because those types of prayers, esa manera de hablar, that way of speaking, no produce milagros. does not generate miracles. Lo que produce los What milagros produces miracles es esa manera de is hablar the way that we speak que ha sido transformada por el poder has de la been palabra. transformed by the power of the word. Háblale al monte, Speak to that mountain. háblale a la montaña, Speak to that mountain. háblale al problema. Speak to that Ora problem. con convicción en esta Pray hora with conviction y in this dile al hour. Señor Jesucristo, And tell the Lord Jesus que Christ, estoy creyendo I am believing en un Dios de in a milagros. God of miracles. Estoy creyendo I am believing en un Dios de in a poder. God of power. Estoy I am creyendo believing en un Dios que es capaz de in a hacer God who is able to do lo que el hombre dice que es what imposible que man says suceda. that it's impossible to do. Te han dicho alguna vez, no se puede, Have they told you before it can't be done? es imposible. It's impossible. Hoy la palabra del Señor te dice, Today the word of God is telling you, si tuvierais fe if you have faith como un grano de like a mostaza, grain of mustard seed, dile a esa montaña you should tell this que se mountain mueva, to move, que se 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 mueva. to move. Ordénale a la montaña que se Order mueva. that mountain to move. Ordénale a la montaña Order que se that quite. mountain to remove itself. Dile a ese árbol que se desarraigue. Tell that tree to uproot itself. Y va a pasar, And something's going to va a happen. suceder, It's going to happen. va a hacerse It's realidad. going to become reality. Jesucristo solamente permite las Jesus higueras only allow the fig trees too. para enseñarnos una lección. Teach us a lesson. Esa dificultad, That difficulty, esa traición, that treason, esa palabra negativa that que recibiste. negative word that you have received. Dios pasa por encima de eso. God walks all over that. Si aprendemos a confiar en We el learn Señor. to trust in the Lord.
Jesucristo Jesus Christ, conoce nuestra He condición, knows our condition. conoce nuestras He luchas, knows our struggles, nuestras our necesidades, needs. pero Él quiere But He wants que to. nos acerquemos a He Él, wants us to draw closer que to le Him. busquemos con That we fe, can seek Him through porque Él faith. quiere moverse a Because nuestro He favor. wants to move in our favor. Hay ángeles obrando a There nuestro are favor. angels that are working in our favor. El cielo The heavens quiere moverse a nuestro favor. wants to move in our favor. Déjate guiar por el Espíritu Let Santo yourself be led by the Holy Spirit. y las maravillas van a And pasar. the wonders are going to happen. Cosas grandes van a Great pasar. things are going to happen. Porque Dios Because God y su and poder His power están sobre toda crisis. are above any crisis. Hermanos, no hay crisis que le quede grande al There is no Señor. crisis that's too big for Dice the la Lord. palabra del Señor en el Evangelio según San The Bible Lucas, says in the Gospel according to Luke, en el capítulo 6. chapter 6, Dice la palabra del Señor The que un Bible día de says- reposo, on the day of Sabbath, Lucas capítulo 6, verso 6. Luke chapter 6 and verse 6. Él entró en la sinagoga It says that he went on in the synagogue y enseñaba, and he would teach. y había un hombre que tenía la mano seca. And there was a man who had a hand that was dried up. Era su mano derecha. It was his right hand. Hermanos, si pensamos en este hombre, Brethren, if we think about this su man, condición era triste. he had a sad condition. Algunas versiones de la Biblia Some of the versions of the Bible, traducen eso que la Biblia dice seca. they translate that part where it says it was dry. Algunas versiones de la Biblia dicen Some of the versions of the Bible said, que tenía la mano atrofiada, it says that he was, I don't know what that means. tullida, It was like twisted up. paralizada, It was paralyzed. encogida. It was dried up. Hermanos, hoy Today, no sabemos el origen exacto we don't know the exact origin of this, de la condición de este of the hombre. condition of this man. Tampoco sabemos We don't also know cuánto tiempo how much time transcurrió this went on for con esta with situación. this situation. Para la mente de los hebreos, To the mind of the Hebrews, ellos consideraban they considered that que ese era un juicio this was just a judgment, y lo consideraban malvado and they thought that he was just wicked, solamente por estar enfermo. just because he was sick. Seguramente Probably este hombre this man, se sentía he impotente, felt that he had no power. señalado, He felt that he was being pointed at, singled viviría out. frustrado He was probably frustrated. y a lo mejor con un sentimiento de inferioridad. Probably he even had a sentiment of being inferior. Un libro apócrifo At one of the apocryphal books, hebreo a Hebrew, dice que él era albañil. it says that he was a mason. Entonces, si él era albañil If he was a mason, y tenía la mano derecha and paralizada, his right hand was paralyzed, era un hombre he was a man que no podía trabajar who couldn't even work, y que no podía ganar el sustento de su and he familia. couldn't support his family. ¿Se da cuenta la crisis de este You hombre? see what type of crisis this man Pero en had? esta mañana, But in this hour, la fe en Dios our faith in God supera la can oposición overcome the y opposition. alcanza los They milagros. can reach the miracles. Hermanos, lo que es imposible para el Brother, hombre, what is impossible for man? para Dios todo es posible. Everything is possible for God. Qué bueno y grande es el How Señor. good and great is our God. ¿Qué hay imposible para Jesucristo? What is there impossible for Jesus Christ? Todos los que están en la All sinagoga of those that were in the synagogue, están mirando a Jesús, they're looking at Jesus, pero lo quieren es acusar. but they just want to accuse him. Están diciendo, vamos a ver qué hace They're Jesús. saying, let's see what Jesus is going to do. Vamos a ver si lo sana. Let's see if he's able to heal him. Vamos a ver si obra. Let's see if he can do a work Pero here. era para acusarle. But just to accuse him. ¿Se da cuenta, mi hermano? Can you see that, brother? Hay gente que está mirando tu There are condición. people who are looking at your Está condition. mirando tu They're problema. looking at your problem. Pero no te miran para But they're ayudarte. not looking at you to help Te you. miran para They're looking criticarte. at you to criticize Y eso you. que va a la iglesia. And look, he even goes to Y eso church. que And ora. look, he even Y prays. eso que da He ofrenda. even gives Y offerings. mírelo cómo Look está. at the condition he's Pero in. qué bueno es el Señor But how good is the Jesucristo, Lord Jesus que Christ, conoce la That he
situación He de knows nuestro the corazón, situation of our que heart. conoce nuestra He crisis. knows our crisis. Y aunque otros te And señalen, even that those are y pointing aunque you out. otros te Even acusen, those that are y accusing aunque you. otros te Even those descalifiquen, that they're disqualifying hay un you. Dios que está con There is a nosotros. God who is with Hay us. un Dios que nos There is a bendice. God who is Hay un blessing Dios us. que nos There is a ayuda. God who is helping us. Hay gente que no quiere There are people who don't want to. que se abran puertas They para don't ti. want doors to open for you. Hay gente que There are quiere people who want que la higuera esté ahí sin fruto. for the fig tree to be there with Pero Dios no bearless. quiere eso. But God doesn't want that for Él you. quiere mover esa He higuera. wants to move that Él fig quiere tree. mover esa He wants to montaña. move that mountain. Él quiere abrir esa He wants to puerta. open that Porque door. para Because Dios for God, ninguna crisis es no grande. crisis is big. Él es el Dios de lo He is the imposible. God of the impossible. Él es el Dios He is todopoderoso. God Almighty. Qué grande es el Señor Dios How great is our todopoderoso. God Almighty? Está bien It's okay. en el día de reposo On the Sabbath day, hacer bien o hacer mal, is it good to do good or to do evil? salvarla o To quitarla. save or to take away? Hermanos, Jesús no tiene miedo a las crisis. Jesus is not scared of any crisis. Jesús no tiene temor de hacer un milagro. Jesus has no fear to do a miracle. Aunque hayan 1000 There could be 1,000 y 10,000 en contra or tuya, 10,000 against hay you. una voz en esta There is a mañana voice here this morning que te habla al oído that is speaking to your ear. y que te And dice: he's saying to you, extiende tu mano, extend out your hand. extiende tu mano al Dios Extend out todopoderoso. your hand to the God Almighty. Aquel hombre tenía la mano seca, His hand was dried up. It paralizada, was paralyzed. su mano no le His servía, hand was no era good. una mano It inútil. was an unuseful Pero la hand. fe es por el But oír, faith comes through the y el hearing, oír por la palabra through de the Dios. hearing of the word of God. Y Jesucristo le va a And hablar. Jesus spoke to him. Jesucristo le va a dar la And Jesus palabra de is gonna vida. give him the word of life. Aquella palabra, That word. solamente di la He palabra said, just say the y mi word. criado And sanará. my servant shall be healed. Solamente di la palabra Just give the word. y un milagro va a And a suceder. miracle is going to happen. Y aquel hombre And that man, recibió la palabra. he received that word. Extiende tu He mano. brought forth his Ahí hand. está aquel hombre There is that man moviendo su mano, moving his hand, levantando su mano. lifting up his Ahí hand. está aquel hombre There is that man glorificando al Rey del cielo. glorifying the King of heaven. ¿Cómo pasó? How did it happen? Por la fe. It happened through Porque faith. los milagros Because miracles, necesitan they fe. need faith. Viniste a este culto con You- una parte de ti You paralizada. came to this service with part of you being paralyzed. ¿Cuánto hace que no sientes la gloria When de was the last Dios? time you felt the glory of God? Estás actuando con Are you indiferencia. acting, being indifferent? Estás vacío. Are you void inside? No hay suficiente para alimentar tu There's casa. not enough to feed your house. Hay una voz que te dice There is aquí a en voice este día: that is telling you here today, extiende tu mano. bring forth your Pero hand. no la extiendas But don't bring it forth al que no te puede to the ayudar. one who cannot help you. Extiéndela al Señor. Extend it out to the Lord. Extiéndela al Dios Extend it out Todopoderoso. to God Almighty. Extiéndela al que tiene Extend respuestas. it out to the one who has the Extiéndela al answer. que sana. Bring it forth to the one who can heal. Extiéndela al que levanta. Bring it forth to the one who can lift you Extiéndela al up. que bendice. The one who can bless Extiende you. tu mano, Ex- iglesia de la Bring forth 35. your hand, Church of ¿Cuál es tu 35th Street. milagro en este What is your día? miracle this hour? Extiende tu mano al Rey Bring de la forth your Gloria. hand to the King of ¿Por Glory. qué no estamos en pie? Vamos a Why tocar don't we aquí en stand to esta our feet? hora. Let's sing something this morning. Alguien se atreve a extender su mano. Do you dare to Alguien bring se forth your atreve a hand? extender su Do mano you dare to bring forth your y le hand? comienza a hablar a ese And monte. begin to speak to Muévete that mountain. montaña. Or that Muévete mountain. higuera. Move, fig Muévete tree. montaña. Move, mountain. Muévete montaña en Move, esta hora. mountain, in this hour. Háblale a la dificultad. Speak to the difficulty. Háblate a tu problema. Speak to your problem. Ten confianza en el Señor. Have trust in the Lord. Con la fuerza de Dios With the strength of God, podemos rechazar toda we can dificultad. reject all those Lo difficulties. único que tienes que The hacer only hoy, thing that you have to do today is deposita toda tu fe en put your Dios. trust in the Lord. Deposita toda tu confianza en el Put your Señor. trust in the Lord. Él te conoce. He knows you. Él conocía los pensamientos de ellos. He knew the thoughts of those men.
El Señor no hay que decirle, Él ya sabe lo You que don't hay have en la to tell the Lord. He mente. already knows what's in their mind. Y le dice al que tiene la necesidad, And he tells the one who has the needs. extender su mano He al needs to cielo. bring forth his hand to heaven. Soberano Dios, Oh, Heavenly en Father, esta hora in this hour, te ruego que hagas un milagro, I pray Señor. that you do a miracle this morning, Dale Lord. vida a una mano, Give life Señor. to a hand this morning, God. ¿Sabe qué significa la mano? Do you know what the hand signifies? La mano significa The poder. hand signifies power. La mano The significa hand sustento. signifies support. La mano significa The hand fuerza. signifies strength. Todo eso lo había perdido este This is what hombre. this man had lost. Pero Dios te dice But hoy, God is telling you today, extiende tu mano. bring forth your hand. Recupera tu fuerza en Dios. Recover your strength in God. Recupera tu sustento. Recover your sustain in God. Recupera tu dirección. Recover your direction. Recibe poder en esta hora. Receive the power in this En el hour. nombre de Jesucristo. In the name of Jesus Christ. Solamente ten fe. Only Si just tuvieres have faith. fe If como you un grano de have mostaza, faith like a grain lo of que mustard seed, pidiereis whatever you should ask for, será hecho it should be done en unto el you. nombre de In the Jesús. name of Jesus.